Nõmme Kalju ründaja Aleks Mattias Tamm, täna 3-0 võit Nõmme Derbis United üle. Läks täna kõik ootuspäraselt Kalju jaoks? Ma ei tea, kas just ootuspäraselt. Me ise küll arvasime, et võib tulla üsna sarnane mäng, mis oli eelmine see 1-1, mis siin lõppes. Aga ma arvan, et täna kuidagi saime kohe alguses peale oma mängu peale. Ja selle pealt nii-öelda suutsime need võib-olla, et üleminekutest lüüa need äravad ära ja taga võtsime 0 jälle, nii et hea meel. Sa ise said päris kõvasti madisse siin Unitedi kaitsetega ja tundus, et enamus tollid lõpsid sinu võiduga, aga on päris palju oli sellist füüsilist müdistamist ka, et selliste mängudärel, kust nagu järgmisel päeval kõige rohkem tavaliselt tunda annab, palju neid sinikaid ja mingid sellised valuseid kohti üldse on pärast? No ikka terve keha, et ma arvan, et see kunstmuru ka veel omakorda jätab veel oma jälje, et aga noh, eks siin midagi virised ei ole, et nüüd juba pühapäeval tuleb uus mäng meil ja et tuleb nüüd selleks nii-öelda võimalikult palju ennast üles putitada. Üles putitamist rääkides, nädala vahetusel said ka ju päris kõva hoobi vastu nägu. Kuidas sellega on nüüd kõik korras või natuke andis veel täna tunda? Ütleks, et nüüd on juba suhteliselt okei, et võib-olla veel unega on natuke probleeme, aga üldpildis, vabandus ei ole mõtet siin otsida, et meil on selline periood käimas, et võitleme selle medali koha nimel, et see kahjuks on võib-olla see situatsioon ja peab ennast nii-öelda ohvedama siin meeskonnimel. Kamina Simsil on sul koht välja vaadatud juba selle parima väravalöö ja trofee jaoks, et 22 koos ja see vahe hakkab juba väikselt 10 peale tulema seal järgmiste nii-öelda päris jälitajatega, kelle on reaalne võimalus veel kätte saada sind. Noh, teades Eesti liigat ja teades, kuidas võib-olla mina ka oma selle oo üles lõin, et ma imeste, kui siin, ma ei tea, viimase kolme vooruga Bashar lõpp kolm ära, et järjest on ju. Et ma arvan, et siin enne viimast vooru, kui see vahe 10 ei ole, siis ma ei tähista veel seda kohta ei vaatanud. Olgu, aitäh sulle ja edu!